Hinkhe ang tabuk mui songnani bagwi nai buphang mikhumu tabukno helebwi yakwi ready khai paijak, chomwi ri rwkha tabuk hinkhe hasing rok kakna bagwi. Hinkhe yango hinkhe mai, omo hinkhe muya hontiliwi tongo khaya rok wngnani bagwi nai. Hinkhe omo hinkhe awon chomjak, hinkhe yang mikhumu tongo. Hinkhe awondro songwi munti munti wngwi tongkha. Bebak no ri rijak mang o jaga tabuk. Ang hinkhe awondro song phano kisa ko moso guri ma rwo ta, thogo abo hai khe. Hinkhe yango tongo abo. Mo hwnkha hinkhe twi botol silinai a nogo twlangna bagwi. Mui munkha iko ang mui bwtharwi ri rwkha tabukno. Gas bwtharwi rwkha ta. Hinkhe horni bo mai chana nai tongkha ang tabuk iko mui, thaipung mui borok bo tongo tai mosdeng. Hinkhe ang tabuk khe horni mai chabai ako bai dud nwngna nai tongo. Hinkhe kisa kesar bo rwina kha yang kuai swnamjak tiya khini dud nwngbai khe chasinai hai ta. Hinkhe jotono dibor kaham, eko tabuk hinkhe chini ang watwi wai tongo do, mane kisa watwi sek sek wai tongo ta, hinkhe thumani bo mwtwi thangya ta chini. Hinkhe obo kisa dibor mane salbo thanda bwla, aboni bagwi khichiri kisa songwi chana hinwi tongo tabuk. Eko sal thanda hinkhe no podre pod songwi chana muchungo aboni bagwi, hinkhe tabuk songrana. Songwi yakwini ano phunukgano miya rogo songphuru video phailiya, video bo khaijakya wng tongkha. Tang khaijakya wng tongkha ano sawano. Hinkhe khichiri songnani bagwi nai go dal bai mairum no galogwi nakha. Hinkhe o kisisa no hai phano omo dek thaisa wng thangano. Hinkhe boksai ri rwkha. Amo se putu bo songwi nai. Ko tabuk chai thang doro po ang tabuk se nugo. Hai phano songsino, bebak ready khlai paijak ba songsino hwnwi nai tongkha ta. Kaisa style. Ish. Putu songwi nai bobo diboro sinogo watwi rok hinkhe kisa song chalai bla. Hinkhe bo songjak tongo. Mokhe bo chana muchung liya tipo, bo special line songwi tongo. Special khe songma se. Chini rok kwsrang mang se, haino weather rok wngkha hinkhe no onyo rokom khai lemang chalai mang tongo borok. Hinkhe tabuk chawi tongo, hiko sesna mui bo kisa nakha ang. Hinkhe tabuk khe chun chun buri no awang charina bagwi chini nogo thangwi tongo ang. Iko lama himwi tong ta. Charwi sinai bono tabuk thangkheno. Hey! Hey! O Chunchuno! Ayang sina hagra bo tam to. O Chunchuno! O Chunchuno! Ta oi hesa. Tamo. Tamo bo. Tamo bo. Ai ba, koi tamjani le phaikhe bai. Bo budi ano rwdi, o abo boyo gesa. Mo nung nadi. Mo budi ang banta, mo aman banta, mo sunsun burin banta. Bisingo lichi tongo. Tei somoni phunugo de thaising puna hike, mohan ke pherke. Wah, mayu thilaini, wah. Hi, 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 ni sana de. Hi, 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 ni. Ya pati ro sa, hi, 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 tre. Paikha. Bye bye. Hi, hi, chadi, chadi, hindi. Chadi, chadi. Nyu, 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 phunukla. Nyu, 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 nyu. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Chana ja awang. Pa, ya phano rong tikhala hane. Tik gwek na re. Iko wa ki jao bo. Gwek. Ha, mar kho gu jao na. O ama, o mwkhang, o mwkhang, o mwkhang, o mwkhang, o mayo. De ni bwkhwnai nang khna. Chemis bai khok chanai. Maliya na, ang siro songlaikha. Wow. Da Assamese dance mwsai phunukgani. Da mwsagani. Chuku, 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 chuku. Ma. Nosib rok paithika pai hinbo. Yasan paio da hani phari chokha. Nok phari chokha. O tok rugu. Hai, hai, hinwi. Hai khe dare. Tata, tata. Tata khadi, khadi, tata hande. Tata hande. Eh, seler. O seler. O seler. O seler. Chwng tini kha jabo ba sere begini. Sini bai no. Sini. Bai. Mama bai rok ni rok rok ni. Yang na hari kuyang se. Beraina phaijak bo tabuk chini oro nainai do bo sika chini yang chini nogo strawberry biyang tong. Abo biyang? Abo biyang? Eh, tabuk saliya saichung saichung. Yang nahakade, yang nahakade, chun chun. Abo biyang? Saya dah ne. Abo se. Yang nahakade. Saya dah, abo saya dah. Ui, te to nukha hoka, te, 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 te to kha. Oh. Iko. Te, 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 se, nadi, bagi se nukho, bagi se silo, te to nukha. Yang nahla, yang saya dah. Lulup saya dah. Te, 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 mas to silo. Moto de, moto de. O ta sodin so. Ta sodin so. Sodin so. Ei, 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 ei. Phadi yang, yang phadi. Sana muchungjak liya na. Oro thwngwi tongo. Ayang tiya, ayang tiya, client. Eh. Eh, ayang ya, ayang ya, ayang ya, ayang ya. Ayang ya. Eh. Lop, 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 lop. Abo ya, twi ya, twi ya. Twi, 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 hinso. Eh, chikon tetes tong siu. Nini bai le chukha khe tong, ai khogwi tong. Abo chai nai di. Ayang ya, ayang ya. Yang to phaila. Mo ta thokjak kha nai nai gina. Lechu. Muko, bahan da khaga. Nai gina. Khakala bahan. Taisi khe moso thokjak sinai khe bo. Bosai manglang mo. Do nani la kisisa, kisisa. Iko thokjak tong bla. Kahi, kahi. Ma. Chathok. Jong ha bo. Naidi, naidi. Chwng no na naima nuk bwla bo. Hai hai khe tisainai. Hai khe naitong tiro iko iko. Strawberry bwthai tong naitong bo. Lechu si abo lechu, lechu. Mo muna tongkho. Nwng khagwi maya ba? Abo lola mung khe chadi. Ano se. Tamo wng lai aswk. Ayang mang thangna hwno. Ayang ya. Khulum de, khulum de. Tamo, tamo? Ei, khulum de, khulum de. Khulum de. Khulum de. Tamo buka, tei bisi jok la. Wah. Bo manwi khati tongkha, thana time wngkha tabuk khe Kolkata o, date da change wngphina saimaya, tabuk khe iko boni rignai rok bisina sa dolok dai tongraka. Bodra, ekdom. Ha? Bodra borok. Bo chosmang dai di pho, bodra borok pho. Hai, yang waisa, yang waisa, yang waisa, hai guri manwi naituk chwng bo. Kobong rok le, o, kobong no, pam ri wngjaknai jat kobong paima rok na. Bongni train bai thangnai, bus bai thangnai, morok sure kwrwi kho. Abo khwna sai manthoto. Wngkho tini khe bole iko tai 2 din se thanani bo. Tabuk khe bole pressure poridi poridi swidi swidi phuru khe bole swiya. Tini khe bokhorok mihimjagwi nai mar wngwi tong sukha bo. Bokhorok mihim tongkha ta kha. Thwina se nai tongkha ekdom. Tabuk khe horni bo pora rok na se naini bokhorok mihimjagwi painai. Thuna time o se gomo khai tongo khwna bo, bo full busy wng thinai tipho. Ani ri bo tinta sujak tongo kho, ani ya mane buini ri ta. Hingke abo bo first week o subiya iko tabuk khe sumna nangwi tongkha. O aphuru khe bolai haino kono khailiya wi tongwi tongkha hingke ba pora pheno pairi paidi mani pora pairiya hingke ba. Iko tini hor bai khwna hingke pura ekkere busy wngwi tongkha. Naidi tabuk koita bujikha. 11ta noi wngwi tongkha. Tabuk se bo mai khai tongo. Fashion style hino bono. Oh, rignai. Mara matha no matha ya kun thik rignai. Rignai rok. Rignai rok. Ni kana hari. Motar. A khatani. Mon khatani. Aborok khuluk bai kha. Hingke aborok bo wngliya. Ulo khe wng rwna hinwi nai chini nokni tar bai. O jaga danani ta. Mane? Mo khulugwi paikha o jagani. Mo hai do khata o mano spiral ta. Hingke or khata bisi ya diba. Hingke hingke khulukha ta. Khulukma se kokoi bokoi thangbai kya. Hingke YouTube o nainai kaisa hack swrwngkha. Nokni tar bahai. Abo se mo bo belai kotor kotor hai wngkha, abagwi wngya. Hinkhe o khatani khulukmani hinkhe mo bo iko mo kokoi mokoi wngwi thangkha, mo bo daimaliya aro. Hinkhe mo hai bo khaimaya. O iko khata o himing khaijak ya diba. Hai hwnwi problem problem mang tongo nini tini khe iko mo paithu phaio kha. Mo bai mo hai, mo hai khe. Ni ma hai kisa nai mano nai nai. Hingke mo hai sudu se Bishal go, Bishal mo manthai ke Bishal go ro thangsi manai sio. Hanya. Wah, nang baga se kosto khlai khe hai de. Oh. Ish. Tabo weather wngkha ya diba, thanda ya diba. Nango, tangwi mano, kwchangwi tongwi se hinwi sweater sweater hinkha. Mo kwtal ma chumya kho bo kwchangma jorao, mo koloma jorao se bai, swnam bai se hwnkhe ba, mo talai thangsinai pho. Hwnkhe suit boi kwchangmani a bikhumu gwnang nadi. Nadi, abo kanwi thuna bagwi se, jodi kwchang khe. Kunu ya bag jaga tong khole, bag jaga kwrwi hwnkhe se abo eko.